Wn i'n ôl at y geiriau yma, nath ni aganu a gobeithio bod ni'n wedi ymuno i mewn yn swynol iawn a'n gilydd. Falle bod ambell un o'n chi yn canu llinell alto neu descant. Gweddi, ar ei ddew agor ein llygaid i weled yr Iesu, i mestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni ei garu, agor ein clistiau a dysg i ni wrando, agor ein calon i nabod yr Iesu. A genna ni'r y fantais neu'r fendith yn Gymraeg yn does bod genna ni'r gair gwybod ac adnabod. A mae yna lawer iawn o wahaniaeth rhwngthyn nhw does. A'r weddi yn syml ar y diwedd yma, nid i ni wybod am neu gwybod pwy ac ati ydy'r Iesu, ond dysg i ni wrando agor ein calon i nabod yr Iesu. A dwi eisiau dangos yn y stori heddiw yma sydd gennym ni pam bod hynny'n bwysig a sut mae nabod Iesu yn wahanol i wybod amdano. A dyna oedd profiad Job ynde. Mae wedi mynd drwy'r felin, wedi cael amser caled tu hwnt. A'i gyffes o ar diwedd wedi i ddew eistedd o lawr a dangos iddo a deud wrtho pwy go iawn oedd o. Mae o'n cyffesu fel hyn, gwnd o fod yn gallu gwneud popeth, ac nad oes dim yn amhosibl i ti. Dyma'r hanes. Ond cyn i ni nidio mewn do fo, atgoffa chi o'r neges wythnos diwetha. Yn cofio iechau y claf o'r parlus. Wel, be welson ni yn y stori hwnnw fod maddeuant yn deillio o bwy ydy Iesu. Hynny yw, fod wedi dangos i awdurdod i faddau pechodau ar y ddeiar, prawf i fod yn fab dyn. A'r dyrfa ar ddiwedd yr hanes yn cydnabod trwy syndod a rhyfeddu at yr hyn roedd Duw yn ei wneud yn ei plith. Y datguddiad yma yn y wyrth ac yn y dysgeidiaeth, dyna ddim rhyw rythr i ofyn am faddeuant ganddo, nag oedd. Dych chi 'di sylwi ar hynny? Reit ar gychwyn yr Efengyl mae Iesu'n datgan fod ganddo'r hawl a'r awdurdod i faddau, ond dim ond yr un claf yma sydd yn manteisio ar y cyfle, yn codi, a'n cymryd i fatras a cherdded. A be welwn ni yma ydy fod yna gamau ar lwybr ffydd. Dydy moment o ddatguddiad ddim yr un peth a ffydd a chybol. Dydy cael rhyw eureka moment o sylwi pwy ydy Iesu, ddim yr un peth am bod ni'n ymddiried yno ac yn credu ynddo'n llwyr. A dyna welwn ni yn y stori yma rwan. Mae'r Efengyl yma y stori yma yn Efengyl Mathew yn dilyn ar hanes carcharu a lladd a Ioan Fedyddiwr. A mi roedd bobl wedi rhoi gobaith ar un wedd yn Ioan yn doedden, ond dangos y ffordd oedd Ioan i'r Iesu, nid y fo oedd yr un. A da ni'n gweld yma rwan bod Mathew yn tanlinellu hynny, gyda stori fydda falle wedi fod yn fwy arwyddocâd naturiol i'r Iddewon ar y pryd nag ydy o i ni a pellter amser yma i ffwrdd oddi wrtho. Mae Iesu'n clywed yn newydd am Ioan ac yn mynd oddi yno mewn lle unig o'r neilltu. Dwi wrth fy modd fel mae o hyn yn Marc yn y Saesneg, come ye apart and rest a while. Mae o eisiau rhyw mynd â'i ddisgyblion o'r neilltu i encilio, bron bod o awgrym bod o'n tynnu nhw i ddarnau mwyn rhoi nhw nôl at ei gilydd. A dyma'r tyrfaoedd yn ei ddilyn o dros y tir o'r trefi. A dwi eisiau chi sylwi ar yr ymadrodd yma rwan. Gwelodd Iesu y dyrfa fawr a thosturiodd wrthynt. A'r gair Groeg yn fanno, un o'n hoff eiriau i yn y Groeg, wel, chydig dwi'n gwybod, splanctha. A be di hwnnw ydi ryw bol yn troi drosodd tu mewn, ryw ymysgaroedd fydda'r hen gyfieithiad yn deud am bethau fel hyn. Mae Iesu yn nymder i fod yn tosturio wrth y dyrfa yma. Reit oddi mewn, mae o'n teimlo drostyn nhw. A mae'n iachau eu cleifion ac yn ei dysgu nhw, fel bod y nos yn dod yn bron yn ddiar a wybod iddyn nhw yn sydyn,
Mae'r lle yma'n unig, meddai, mae eisiau sy'n hwyr, mae eisiau gollwng y tyrfawydd. Wel, dyna mae'r disgyblion yn dweud. Ond mae Iesu'n rhoi'r her yma iddyn nhw. Nid oes rhaid iddynt fynd ymaith. Rhowch chwi rhywbeth i fwyta iddynt. Waw, na chi neidio mewn yn y pen ddwfn bod yn disgybl i Iesu, ynddo? Mae Iesu wedi dangos ei awdurdod, mae wedi dangos pwy ydi o. Rwan, disgyblion, ydych chi'n dallt pwy ydw i? Ydych chi'n medru mentro ar y ffydd sydd gennych chi yna i? Rhowch chi rhywbeth i fwyta iddyn nhw. Ond wrth gwrs, tydi'r ymwybyddiaeth o bwy ydi Iesu ddim wedi treiddio yn ddeall ac adnabod llawn. A os gyda ni mond 5 torth a 2 bysgodyn. Dewch â hwy yma i mi. Dewch â beth sydd gennych chi i mi. A yna wers i ni fan o'n does yn yr cyfnod clo yma pan mae yna dylodi o bob math o'n plith yn ein plith ac o'n cwmpas ar teimladau o anheilyngdod, teimladau o fethiant, anobaith sydd allwn ni goresgyn yr anawsterau. Dewch â hwy i mi. A fwydda ni sbiwch cynlliad o eiriau mae Mathew yn cymryd i ddisgrifio'r gwirth rhyfeddol yma. Gorchymyn i'r tyrfawydd eistedd ar lawr, cymerodd y 5 torth a 2 bysgodyn, chan edrych i'r nef a'i bendithio, torrodd y torthau a rhoedd i'w disgyblion a'r disgyblion i'r tyrfawydd. Na fo, un adnod. Bwytasant oll a chael digon. Mae'r wyrth wedi digwydd. A mae yna 12 besgediad ar ôl. Sylwch felly ar y tosturi sydd gan Iesu yma. Ac o'r tosturi hwnnw mae o'n iachau eto yn dangos pwy ydi o, ond mae rhoi arwydd penodol iddyn nhw. A mi fydda'r disgyblion a rhai oedd â chlustiau i wrando a llygaid i weld, fel gobeithio fi o'n ni yn gweddio mewn ffydd gynnau, mi fyddan nhw wedi gweld bod yna adlais yma o Moses yn ddanialwch a'r manna gwirthiol hwnnw yn bwydo y dyrfa bob dydd a phob nos. A mi roedd Moses wedi proffwydo fod yna un tebyg iddo fynta i ddod. Felly fe ddylai bod yna glychau yn canu, fe ddylai bod yna fireworks yn mynd off neu'r bylb yna uwch i pennau nhw. Hwn ydy'r un oedd Moses yn sôn amdano fo. Tybed. Ac oedden nhw wedi symud heibio tybed. Ydda ni wedi symud heibio tybed. Dwi'n darllen ychydig am y theori o ddysgu ac addysg. A fel hyn dwi wedi darllu bod yna sawl haen i y ffyrdd o ddysgu pobl. Da ni'n medru dysgu trwy ddweud, fel y dwi'n ceisio gwneud yma, heddiw yma. Mae yna ddysgu hefyd trwy ddangos. A mae yna ddysgu drwy wneud. A fe welwn ni hynny yn weinidogaeth Iesu. Mae o'n eistedd nhw lawr, bregaeth ar y mynydd. Mae o'n dangos iddyn nhw fel da ni'n gweld yn y gwirthiau yma. Ond yna hefyd, mae o'n peri bod y disgyblion yn gwneud. Mae o'n cynnwys nhw yn yr wyrth yma. Mae claf o parlus Iesu nath y cyfan yma, mae'r disgyblion yn rhan o'r wyrth. A fe welwn ni Iesu'n anfon i ddisgyblion allan hefyd yn dydan, maen nhw'n gweld drostyn nhw eu hunain ac yn gwneud drostyn nhw eu hunain. Mae o'n cynnwys nhw yn y wyrth, yn yr arwydd yma o bwy ydi o yn rhyfeddol ac mae o'n dwysau eu profiad. Mae'r dyrfa yn gweld ac yn profi ac yn blasu'r bwyd cyn cael ei gyrru adre, ond mae'r disgyblion fwy byth yn gweld y bara ac yn ei rannu eu hunain a'r pysgod wrth gwrs hefyd. Tybed di'r misoedd diwetha yma yn debyg i ni. Wedi'ch dwyn chi i'r pen yna. Does gennym ni mond 5 torth a 2 bysgodyn, meddai'r disgyblion. Mae'r Efengyl eraill yn sôn am gyflog blwyddyn bron i dalu, a fydda hynny'n digon i brynu bara iddyn nhw.
Da ni wedi dod i ben. Mi dwi'n gwybod fy hun ar sawl adeg dwi wedi cyffesu nad yw'r modd genna i osod bara ger bron y dyrfa. Cymaint ynde o bobl fedra ni mo'i cyrraedd, a hefyd y ffaith yn bod i'n teimlo'n llesg ar adegau. Rhaid cyffesu fy mod i'n anigonol i'r dasg, ond i fod ef yn fwy na digon i'w chyflawni. Dewch a hwy yma i mi yn adnod 18. A dyna sydd yn rhaid i mi ei wneud, a dyna dwi'n eich annog chitha i wneud, i ddod ar hyn sydd gynnoch chi i'r Iesu, iddo fyntai ei fendithio a'i rannu. Dyma'r rheswm felly tu ôl i'r adnod testun heddiw o Job. Gwn dy fod yn gallu gwneud pob peth, ac nad oes dim yn amhosibl i ti. I ni symud ymlaen o wybod am a chlywed i ni gyffesu. Gwn dy fod yn gallu gwneud pob peth, ac yn oes dim yn amhosibl i ti. Mae'n adlais o hynny does yng ngeiriau Martha pan mae Iesu'n ei holi hi am godi Lazarus. Gwn y gall, fydd y godi yn yr atgyfodiad ola, ynde? Mae hi'n proffesu ei ffydd ynddo fe. Awn ni ddim i olrhain holl brofiad a chwestiynu Job, ond diwedd y stori wydd o gael ei ddwyn i'r man o cyffesu dros ei hun y gwirionedd rhyfeddol yma am Dduw. A wyddwch chi, mae yna rhywbeth yn yr weithred o gyffesu, o ddatgan ac o ddweud. Mi roedden ni fel Methodistiaid yn dda iawn efo hyn, seiat profiad, ynde, bod ni yn rhannu ac yn deud wrth ein gilydd, a mae'r hyn ydym ni wedi brofi o ras ac o ddaioni Duw. Mae'r un yn wir i ni heddiw. Mae'n profiad o ffydd a datguddiad o bwy i'w Iesu, am fod yn wahanol i bob un ohono ni. Da ni wedi bod ar siwrne gwahanol yn tydan. Ond dyma'r hyn sy'n hanfod ym mhrofiad ffydd, ein bod yn dod i'r man lle cyffeswn pwy yw'r Iesu hwn, a phwy ydyw i ni yn bersonol. Dewch a hwy yma i mi. Gwn dy fod yn gallu gwneud popeth, ac nad oes dim yn amhosibl i ti. Dewch i ni weddio, dewch i ni ddod yn bara a'n bysgod ninnau ger ei fron. Arglwydd, mae cyfnod yma wedi'n dwyn ni i'r pen mewn sawl ffordd gwahanol. A da ni'n gwybod arglwydd am rai yn ein plith sydd wedi profi anawsterau a chyfnodau arglwydd o bwyso ac o gyfyngder. Ac ydyn ni'n meddwl amdanyn nhw arglwydd ac yn teimlo na fedra ni ddim gosod dim o'i blaen, allan ni ddim newid y sefyllfa. Ond mae gennym ni'r ychydig sydd gennym ni. Ac ydyn ni'n dod â hwnnw ger dy fron ac yn gofyn i ti ei fendithio a'i rannu. Gwrth ein cynnwys ni yn dy ragluniaeth, yn dy ddarpariaeth ar gyfer yr adeg rhyfedd yma, ydyn ni'n gweddio byddi di'n agor i'n llygaid a'n calon i weled yr Iesu, ac i ni dadnabod. Agor i'n clustiarglwydd i glywed dy lais yn galw ar ein henw, a dyro ffydd i ni fel Job i gyffesu pwy wyt ti. Gwn dy fod yn gallu gwneud popeth, ac yn oes dim yn amhosibl i ti. Clyw ein gweddi ni, a derbyn yr ychydig allwn ni ei roi a'i gyfrannu. Bendithia fo a'i amlhau. Maddau ni arglwydd bob llesgedd a phob bai, a pob tynnu nôl a baclu. A gwna ni'n unffurf ar arglwydd Iesu Grist, mwyn ei enw, gan ddiolch iddo'n dysgu ni i weddio yn gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddio'r enw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddew ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg,
caniseiddo ti y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.